رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1439 sinin xaso hana, lankowa a segundi Muharram xasan, milade 2020 sinin xaso kabu, lankowa a 29. Hiya bi talib al-ilm, lankowa wala laxe 99. Lankowa adabu talibi fi hayatihi al-ilmiya, owa wala laxe 30ndinŋa, hiliya 30ndinŋa fan, owa yamma fa 30ndinŋa. Ati rahimahullah, الثلاثون, 30ndi, التفقه, hamiyenŋa. Fexun ni kannan xaxay hamiye. Hamiyenŋa بتخريج الفروع, ti gingun bugandindenŋa, على الأصول, lesilunun kamma. Idan lesili ŋa nonŋa, ginge ŋa nonŋa. Gingen baka mani lesili. Xa lesilin ta baka gingen da. Xa itte gingen baka mani lesili. Xa lesilin kon ta baka gingen. An ga na la hanne itten kita, an na lesili ɲarondena, na gingun bugandanna. An ga na daga gingu ɲotini kutu, yala an ga lesili kita, abadan. Yani nan daga gingu ku so mollondi tanga lesili mundu nan ta kita abadan. Ittu ɲugona da Allah gingen kutun kanu kube ga kuti an na ke ɲarondi. An na kati na itten kita. A some ke xona an ta daga na irillondi ti kenga seni nan dangan. To a xun xa, xa ngana la hanna lesilunu ɲamundu, xa ngana daga gingu ɲamundu, bada xar lemman kanta ɲana to anai. Idan faqihun ni kannan xaxay, hamanan ni kannan xaxay dinan di. Sere be ga da lesilunun tu, i do kite su ga na ra gelli gingunŋa, a wa bugandini kun lesilunu a noxondi. Warni kebe ga ni الفروع الواردات, hi kurumbo benu garni, gingi kurumbo benu garni gelli kitunŋa. Sere suranta kuntangana. Warni ho an kurumbaxunu koto su warni a ma ɲino ŋa nan xaso. Walakin lesili kebe ga maxa, masalan nan xaso. Hi gabu haken nonŋa, doxotoraxundi kun may nonŋa, hi gabu hano biren noxondi may nonŋa. Idan, i kiten tuyini kan moxo, soro benu ga da lesilunun xaranni hami, kun ɲana a kiten bugandini lesilin. Idan, hame ɲimmeni ke yi, na gingun bugandi lesilin noxondi. Kite su gari, an ga ni nafsin ta kite ke me kamma. Qur'ana ma kite ke koni, hakada hada sahanten kan nafsin ma koni. Nxa serano ŋa to a na ɲana a lesilin tu, a na kiten bugandi lesilin noxondi, watini ke a dangani تخريج الفروع, wala na lengande استخراج الفروع على الأصول. Na gingun bugandi lesilinun kamma. Waaw. Lesilinu kuni kannan xaxay qaidanu ado dabitunu, القواعد والضوابط. Qaidan do dabitunu benu ga nonŋa, ni bugandi kundi, ado sariya lesili kutu benu ga nonŋa. Idan ke ya gelli hiliyanŋa kebe a ga xarlemman na hana, gelli xarlemman ŋa na katina ha moxon. Ati من وراء الفقه, ati awa fiqhun palle, التفقه, hamiyenŋa. Fiqhun ni kannan xaxay. معرفة أحكام الشريعة العملية. Sariyan kitunŋa na kuntu, watini ke ɲa dangani fiqh. التفقه ni kannan xaxay, تعليق الأحكام الشرعية بمداركها. Tafaqquh ni kannan xaxay, sariyan kitunŋa, an ga na ri toxo taxunan na kiti kinne ke ara, xarlemma. An ga na ri i do xaranŋe ɲana ma an ŋi suxulana. Kubito yan pamma o da simmanŋa walla. An ga na ri xarlemma bendari, maxa tanga kitti kitte ɲa, kinne ɲa taxu warna kuttun suxulana an ga n kitten kinni kubenu. Idan ŋa jikka kama ŋa hamina da tana. Idan, fiqhun ni kannan xaxay sariyan kitunŋa kuntuye. Amma tafaqquhun ni kannan xaxaya, sariyan kitu ku ga baka dingiranu benu na kun bugu dingiranu. Watin ke a da التفقه. Fado, idan, ken ɲa na hay ga ra ke digame be ko, nan ta wa mani, a wa fexeyen palle hamin. Wado. Idan, hinne ga na ken ɲa moxo di. Fexeyen palle mani na no ŋa, hamin ɲa na no ŋa. Idan, fexeyen ni kannan xa ga yi, ken ɲa Saran kitu ŋa ni du, tafaqquhu ni kannan xa ga yi hame. Watin tafaqaha, mana tafahama, a da hin faham. Wado. Idan, attafaqquhu, yugonu daga i ta ken ɲa ŋurginta dinan ta maniya, dinan ta fiqhu ŋa. Warni fiqhu ni na saran kiten fahami bane ya. Amma tafaqquhu ni kannan xa ga yi, saran kiten ga bakka dingiranu beno, ken ɲa na jongi dingiranu ŋa na kuntu. Wado, idan, tuwanu ɲugonu daga do ken ɲa moxo. Ŋa diki hamen kitade. Saran kiten cuka humanten tu yo watini ken da fiqhu. Amma inda tini tafaqquh, saran kite ke bugu dingira kaman na kuɲa. Wado. Idan ati min wara'i al-fiqhi, awa fiqhin palle, at-tafaqquhu hamiyen ŋa. Mana saran kitun bugu dingira ntuyen ŋa. Wa mu'tamiluhu, a gollanan ŋa. I watini i'tamala fulanun li nafsihi, mana amila li nafsiha, golli du dangani. I watini i'tamala bi mana tasarrafa fil amal, ay lan kuppe gollen noxondi. Mu'tamilun ni kannan xa ga yi sere be ga hon gollindi. Wa mu'tamiluhu, a gollanan ŋa, alladhi ken ni yemme ɲi, yani tafaqquhu ke, yu'alliqu al-ahkama, a ga kitun ŋa, a ga kunjongini, bimadarikiha, ti i legi dingiranun ŋa, ash-shar'iyya, ku benu ga ni sariya ganten ŋa. I watini madariku shay mawadi'u talabil ahkami, kitun ŋa kun muri dingira. Wado, i watini ke a dangani madarik. Madarik ni kannan xa ga yi hon ŋa a bugu dingiranu. Inda ta legi, warna an ga na daga yere ŋa, an ga legi nayi. I ga na ti hon ŋa kompe ke da, an ga ma daga kompe ke da, an ga legi nayi wa. Idan a legi dingira ɲa ni, a bugu dingira ɲa ni. Idan a gollanan ni koya, sere be ga saran kitun ŋa ga kunjongini ti i bugu dingiran. Idan tafaqquhun ni koy, faqihun ni koya, tafaqquhun ni mana hame ke. Golle ke ɲaŋe na saran kitun bugandi bugundi dingiran ŋa, ke ɲa i jongi dingiranun ŋa. Nxa kona gollini watini ken kamandan ŋa ni faqihu, fexun tuwana. Fexun tuwana ke a na a bugu dingiran koni ya ba, a dalilen ni ke Qur'ana ŋa ya, a dalilen ni ke hadisa, a dalilen ni ke sahaba dan ke yi, fexun tuwana ɲa na ken dabara. Idan mu'tamilu ke ni kannan xa ga yi faqihu. Wado, idan sikkano maxa. Fiqh ken ni saran kiten tuwaxu. Tafaqquh ken ni saran kite a dalilun ga baka dingira be ya. Faqih ken ni ke be ga bugandi. Ami? Ha? Idan fiqhun fa ken ni saran kiten. Tafaqquhun ni kannan xa ga yi saran kiten ga baka dingiranu benu ya. Na kuntu. I tuwanan ni kannan xa ga ke be gi bugandi watini ken dangani faqihu hamana. Gabe ano ŋa fiqhun kitabun tangante ŋimmen ni xa faqihu hitiya. Wado, nda fiqhun kitaben tanga din ni faqihu ŋa hiti bane ya. Idan i watini mu'tamilu ke ken ɲa kene faqihu ŋa. A gollanan ŋa ken ni yemme ɲa ke be ga saran kitun ŋa ga kunjongini te a legi dingiranun ŋa, mana ti kite ke, kitu ku legi dingiranun ŋa, ku benu ga ni maniya sariya gankon ŋa. Wado. Masalan, ke be ga ni tuwana ŋa sasa. Sere ga na ray sasa, nanti i ke be hay kene ke lenjuri ya i ra nta salli ŋutu. Watte ani ŋa walla ketana, ketana, a kamanda ken ko. Yani ken sariyan kite ɲugo yi. Tafaqquhun ni kannan xa ga yi ken ne wona kite ke bugandini kan dingira yi. Faqihun ni kannan xa ga yi ke be ga bugandini. Idan faqihun ŋa ne no ŋa, a ken ŋa tini al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Xotoyen ŋa, a wa newoyen ŋa, a wa ken putunu riini. A kama ma ti ra nta jingon ɲa lemmaxunu. A ra ga nta jingon ɲa lemmaxunu, an tamami. Idan tamame ken mani sasa ken pe ken fiqhu ɲa hame ɲa, fiqhu kitu ɲuga a ken. Na bugandi ke qaida ri nanti المشقة تجلب التيسير, ken mani ya التفقه. To ana kebe gara to agon kitan na wasande ɲa na bugande re nanta kaman nan tamami, i watini ken kaman dangani faqih. Nga jiki hame kitab. A ti وفي حديث ابن مسعود أو عبد الله بن مسعود حديثا رضي الله عنه، Alla ga na duŋa baka Abdullahi maxa، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Alla ke faren ŋa tiganden do kisen ŋa ke faren kamma, قال، ke faren ti: نضر الله امرأ، Alla ga na siranne, a ga na a sirondi. النضار, a ni kan nan xaxay الحسن sire. واضح؟ Maana Alla ga na siranne, a ga na sirondi, وهكذا qiyaman kota xa gadi, a ga na sirondi non xaxay. واضح؟ O tun kan ga ra ko moxon be, وجوه يومئذ ناضرة. Yeso wa no ŋa ken kota ŋa qiyaman kota kun ciru ɲeni i giyanto ɲeni. Mu'mininu ɲe sallan do ko hukumu. A ti gadi, فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Idan النضرة, a ni kan nan xaxay surenŋa yesondi, وهكذا do yeson tanan xa galiban ni ga ba konni yeso ɲadi. Ke faren pay gara duwa ŋa ɲa hadisan tangandanon dangani. Nanti yelli Allah subhanahu wa ta'ala ga ni giyandi, a ga ni i sirondi. An di sirondi i hate a di sondome. وهكذا duna do laxara. واضح. Sere gwanon ŋa a sondomen pamminte ɲani, xa ŋa ɲini yeso ke bahinte ɲani, mi ben danga ratina neman cudi, xa ŋa ɲini sondome ke kumpancu ko manten ŋa non. Sere go ga no ŋa, an ga na yeso ke ŋari, an tini hamminta yimme, an ga na a yeso ke ŋari, an tini hammi xote ɲana yimme ndi, kumpa ɲana yimme ndi, xa sondome ke a ɲaxalinte ɲa. Sere go ga no ŋa, an ga ɲini kumpilli suntano ŋa, a ɲaxalinten ni yesondi, a ɲaxalinten ni sondomen. Ho ga de a sunanten ɲana i yesondi sondomen cusudi. Masalan, an ga daga na bannan ŋa sasa, an ke ɲaxen ga ga giya kebe da, ga naburu xore kebe di, an tini alhamdulillah, haten mullen na kamman, xa an ga ɲina sondomen ŋa, sondon coxe be ga kamman lemme bane a na. An ga daga na miskinen ŋa, an ga na di duro ku kida ali halan ŋa, an tini ke jamun ta maxa, xa ɲaxalu be ga sondomen ŋa, a lemme bane a na ken. Sikkandin do naxatandi kumbangante ɲa. واضح. Idan ke faren pay ga duwa mani dangani, hadisan ŋutanon dangani, Alla ga no ɲa kunŋo do bonconŋo. نضر الله امرأ، Alla ga na serenne, a ga na ken giyandi, na ken cirondi, i suhunda di sondomendi, وهكذا duna di a do laxara. سمع مقالتي، siranne ke gollen ɲa kannan xaxayi, i ga duwa dangana kamanga di ke digamen mugu. فحفظها، a di digame ka da tanga. A di ke faren digamen mugu, عليه الصلاة والسلام, a di digame ke a da tanga. ووعاها، a sage gadi na a yokkigan kaxu. Mana a da sondomen ɲa dangani yokkeya. Mana na kahuma mi sondomen. I wa tini وعاها استودعها في قلبه. Seren ga na holli sondomen noxondi. Sondome ke ga ɲa dangani كالوعاء, xo yokke. I wa tini ke ɲa dangani استوعاها. A di sondomen ɲokkigan kaxu ke hi dangani. Mana a da a korosi na tanga moxo siri. واضح؟ Idan hifdun ni tangande kundu ɲeyi. Amma inda ti وعى, i wa tini وعى الأمر, mana da himpi haqiqan kamma ken niya na tanga na kahuma me sondomen noxondi. Mana na korosi na ngolli kay xaxa. Sirella hifd Allah hon tangana ma korosi. Nka وعى, الوعي ŋa na irna kamanda ko a tanga nan cage xadi na korosi. Kebe gan xawa ɲana, a wa ken dabarni, kebe gan ta xawa, an ta ken dabarni. واضح؟ إذن فحفظها، a di ke digame ka da ken tanga. ووعاها، a sage xadi na kahuma me sondomendi na a korosi. فأداها، da kini sere tana ya, كما سمعها, xo a ga da mugu moxon be. Alla ga na ke kama nema, Alla ga na ke kama ngiyande, Alla ga na ke kama ngali halan turondi duna do la. Ke fare ndi ga men ni kiya. Adamani ɲa a golle ɲa hinu sikkiya, hanan ni kannan hinu naxati. سمع مقالتي, a di ke digamen mugu, ken ga ni hadisan ŋa. Hillandin ni kannan xaxay, فحفظها, a da tanga. Sikkandin ni kannan xaxay, ووعاها, a da tanga na korosi. A ga ti kebe ɲa, a ga ti kebe n toxonon. Sikkandin ni kebe a ma ɲa baxile naxatandi. ثم أداها, sare ken palle a da kini ti dunten ŋaxun ŋa, كما سمعها, xo a ga da mugu moxon be. Ke faren do a ku jikunu naxati ga na kite sere be maxa. Ke faren pay sababun konni duwa ŋen gan xawa ɲaana ke kamandangani moxon be. I wa tini وعى الحديث حفظه وفهمه وقبله. Seren da hadisan tanga na hami na go, na ngolli tay. Idan wa'a tanganden do korosinde ɲaana yere ŋa. Na korosi a gan xawa golle be ɲaana, na korosi hadisa ke ga hatana ke be a da ken toxono ŋa. Yani a ɲuro anta dinanta maniya, dinanta hifzu ŋa tanganden baane ya. An da ŋa ri وعى الحديث, a wa ti hinu sikki. حفظها, a da tanga. وفهمها, a da hami. وقبلها, a da wutu na ngolli de, ken ɲaana daraga. Amma hifzu ken ni tanganden baane tan. A ti manni da duwa ke kamanda warna da golli xore a ɲa. فرب حامل فقه. Hamiyen ŋa ken ŋuttanan nan gaba, ليس, a kama ma ɲa, بفقيه, ti hamana ya. Na gabe ano fiqhun kitabun dursinten ŋi men xa yala faqihunu ɲani. Hamano hetiya, an ga na ti na xara tayra wa xarna. Walakin hamano hetiya. ورب حامل فقه, fiqhu ligindana a wuttanan xaxa ken nan gaba wa ligini, إلى من, katta yemmen ŋa, هو, ken yemme, أفقه, ken nan fahaminta, منه, dinanta wutundana ke ya. Sere gabe ano ŋa, a da fiqhu ŋutun xa yimme ti hamana ya, a tangante ke baane a na yimme. Sere gabe ano ŋa, a wa hame ɲugo ligini katta sere ken kaman nan fahaminta. Masalan, sere la ɲaana sasa xara na madrasa ɲa na hi gabe ɲa. Sere go ano ken ma xara, ma madrasa ɲa, ma hoho ɲa. Xa daga xarle na nterinke, a ga terinke a ri a to ga daga xarle ŋa i ti kundu, i ti kundu a. Idan a ha konni kebe dangani madrasan xarle ma ke a ma ɲi ketu de, nxa n fahaminta ken ŋa. An da digame ko, ko ken ŋa ti miya bo, ke digame ni tonŋu ɲa, ke hadisa doro, a do ke digame a me wutu. Ke Qur'ana ŋa ya doro, a do ke digame a me wutu. Yani sasa ke kaman nan fahaminta dinanta koya, dinanta kebe do kite ke gari, xa na ɲa a ke ɲani ligindana ŋa kite ke dangani. Yani kena mani koyini, sere ŋa an ga kebe muku, gelli hadi a sahanto ŋa an xa ga ni kiɲandi. Wa hakada an ga da kebe xara maxa ɲa kutungane, an xa ga na pindi maniya, soro tananu ya. Wada. Idan ke hadisa be hakene key, yugonun daga nanti mutawatir ɲani ke ya. Ke hadisa mani. Idan faren duwa hadisa mutanon dangani. Idan shahidu ni kan nan xa ga yere. Ken niya a ga ti, فرب حامل فقه ليس بفقيه. Fiqhu ligindana gabe ano ŋa, a yimme ti hamana ya, sere gabe ano ŋa, fiqhun kitabu ŋa, a yimme ndin xa hamana ya de. Hamana ni kan nan xa ga yi, i ga na ti kebe dangani faqih, ken na kebe da ga kitum bugu dingiran konni, ya bo ke kita bugu dingiran ni kelle sila, ke kite ale silin ni ke, a dalilen ni ke ay, ke kamanya to nanti faqih. Wada? Idan shahidun ni rai. Ken palle, a ti rahimahullah, Bakr Abu Zaid, a ti qala Ibn Khairin, Ibn Khair ti, Ibn Khair, a ken ŋa Abu Bakr Muhammad bin Khair bin Umar bin Khalifa al-Ishbili, a ken ŋa a fati ken da ni hijira ŋa 570 a do sino 5 ya. Abu Bakr bin Khair xoni al-Ishbili, a kitaabe ŋa no ŋa da ke digaame be herna da koni ken ɲa noxondi, i wa tini kitaabe ke dangani Fahrasat ibn Khair al-Ishbili, juzu baane ya ni, wa hakaza kitaabe siri ya ni xa xadi. Ibn Khair xoni a dan ken kitaabe, wa hakaza kitaabe ya na a sanqinten ni dingira gabe ya, wa hakaza tahqiq sire ŋa kam moga hakati be di. Tab dinga ti juzu baane ya ni xa faydanten ni siri. A ti قال ابن خير، Ibn Khayr ti rahimahullah, Alla ga na hinna, a kitaabe ni ken ni Firasat ibn Khayr al-Ishbili, في فقه هذا الحديث، ke hadise hamen. Mana Ibn Khayr a halle na ke hadise riti, a wa nan ti a hamen kamma Bakr Abu Zaid a da honne a riti ken ga da ho gabe riti be ga n gaba ke ya. وهكذا hari wurinda ke dingira hay nonga. A da fayda gabe riti hadise ke fayda hamen. A ti وفيه، a wa ti a wa ke hadise di بيان، bangande ŋa, أن الفقه، nanti fiqhu ŋa, hamen ŋa, هو الاستنباط، ken ni bugandinde ɲa yi kiitun danŋa ni. Istinbat ni kan nan xaxa yi, استخراج الأحكام، kiitun bugandinde ŋa, من الأدلة، gelli dalilun ŋa. والغوص، a do tumiyen ŋa, a kuntunu tumiyen ɲa wa. في المعاني، mananun di, istinbat ni ke ko Rabbul Alamin ga ra ko moxon be, لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Idan istinbat ni kan nan xaxa ya, ken ya na kiitun bugandi. Alla silin na jinya bugandi ŋuɲe ŋure. Walakin mana ni kan nan xaxa yi na kiitun bugandi dalilun di. Ke kiite be hakene ke yala dalilen tay siginna ya gamun ya ba dalilen ni ke no xani ke no xay. I watini ke ɲa dangane al istinbat. Walla ken ŋa an na aya ɲugo xara, walla ken ŋa an na hadise ɲugo xara, an na hay kita an ga n xawa moxo be ɲaana. An ga n xawa kiitu benu bugandina, yabo kera baka ke, kera baka ke, fatu ɲaana dabarni, be sunta dabarni de. A xoy gara ko moxon be nanti Shafi'i rahimahullah, a daga yanqa Imam Ahmadu, ken na ni sada garni Imam Ahmadu, a wa toxa a tigana wa jakini, wani Imam Ahmad a xara moxo ni Shafi'i ya, wa xara Shafi'i xara moxo ni Imam Maliki ya. A gari biran be Imam Ahmadu dingiran ŋa, i da yiganden kini a yi, a yige moxo siri, hakada i da jin xaxa kini a yi. Ille ŋa kare Imam Ahmad, a renmen ta dangani, gononti a ren ɲaxare ɲani. A ta dangani Imam, a ta an ke ɲi ke Shafi jakini, an ga jakini xa, hinu yilli ke da kun ŋa ray de, i wa munda nan tirnda, a jakindi me ke do kun na kamma. Hanan ni kan nan xaxa yi, a da yige xore dabari wuri. A yiga de, an ga de, yigande ke be ga kini a yi. A yiga de. Hillandin ni kan nan xaxa, o ga da jibe kina ma kini. A ga ɲi batana, a ɲi gilli rondi nan callin xa ma kini jinŋa. Wadu. Imam Ahmadu ta tillen juru ŋa ɲina dangane siginna tirndi. Idan a da tirndi a ti yabo. A ta gelli yigandun po siren ŋa, seren ga yigana ga kennandi kenne ya, an xana dan caxunten ŋa kebe, an ga ken munda a yigande. Idan Imam Ahmad an yiganden ŋa, a gelli yigandun po xanin ken ŋa katiya. Hillandin ni kebe ya wuri i do istinbatu ɲaɲime hadisa ɲugani. Lemine ɲinon ŋa Abu Umair, yeliŋe ɲa maxa ni sangana ti yeliŋe ke ya. Yeliŋe ke kara, yeliŋe ga kara, faren ɲi sangana lemine ke dangani. A na ti, يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ A ti na Abu Umair, yeli lemmen da man ga ɲa kara nan toxo. Faren ɲi sangana lemine ke da na ke digame ko na lemine ke ɲaxalindi. A ti wuri i ɲa i na istinbatu ɲa ke ɲa di, mana i ɲa i na kiitun bugandi ke ɲa noxondi, kiitu benu, i hamen di ra ga baka, i da wujine do hokita, ke ɲa ni i maxa hataji nan dingiri wurondi walla hotana. Ke ɲa ni jinŋa, a ga maɲi. Wado, an kusuxani, alhamdulillah, kusuxani tigande ɲa haqqendi. Shahidi ni kan nan xa ke digan bane, يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ Shafi urbane noxondi wujine do ho fayida da ke ɲa bugandadi, a ga da istinbatu ndaban. Walakin ikhwani, n ke a kan na warna an ga na istinbatu ɲaana, sartunu ɲaana no i ga n xawa timmenandi. Kudo bonge xawa n camma ga daga taxu ti wa istinbatu ndabarni. Ha? Sere be ga n xawa na istinbatu ndabari, ke ɲaana dabarni. Amma ke be ga n ta xawa na dabari xa, ken nan xawa da xarla ɲa daga xara. Wada. Idan, istinbatu ni kan nan xaxa kiitun buga, استخراج الأحكام من الأدلة. Na kiitun bugandi dalilun di, والغوص, a do nan tummi xaxa, في المعاني, mananun di, watini ke a da al istinbat. A ti fiqhu Ibn al-Khayr, a ta wa ke hadisa noxondi gelli hamen ŋa, ken ɲa no hamen di fiqhu ndi kan nan xaxa, fiqhu mpetu ko gabe ga hamen moxon be. A ti أن الفقه, nanti fiqhu ŋa, هو الاستنباط, ken ni kiitun bugandinde ɲa yi, والاستدراك, a do legi muren xaxaye, في معاني الكلام, digamen mananun di, من طريق تفهم, gelli hamen killen. A do digamen mananun xaxa na kulle gi muri, mana ke digamen be ha kene ke, na manan kitta min naxa, ke manan nan xawa bangene min naxa, ke manan nan xawa ke, a mana sahanten nan xawa ke, a keni mana bure ɲeyi, i na ti ken dangani استدراك المعاني. Masalan, i ra digame go ko nanga ɲini soronga fasar ni ke yi. A sere to a na ɲugona mana ke batu na istidrakun dabari, a na ɲa Arabun xannen di haqiqa ŋa, ke digamen be ha kene ke a mana ni ke yi. Watun ke a dangani استدراك المعاني. Istinbatun ni na kitun bugandi, dalilun di istinbatun ni ken ŋa. Istidrakun ni kan nan xaxay na mananun batu i ga xawa bakanu kube, وهكذا kitu ɲimme xa wa konni din kinda karime kundu, i wa bakka me di ke ɲa moxa. واضح؟ A ti من طريق تفهم, gelli hamen killen. A ti وفي ضمنه, a wa ke noxon di. Dimini ni kan nan xaxa hube gana, ko ŋana hon noxorondi. Mana wa noxondi anta a sellanga, anta xarnan xa ŋa ɲina wa noxondi. واضح؟ A ti وفي ضمنه, a wa ke hadisa noxondi, بيان وجوب التفقه, fiqhun tuwaxun ŋa, ken ŋa jibinnaxun ŋa. Nanti fiqhun tuwaxun ŋa, o na ken mundu, ken ŋa jibinnaxun ŋa ken noxondi. واضح؟ بيان وجوب التفقه, fiqhun tuwaxun ŋa, ken murunden ŋa jabinnaxun bangande, ken xawa ke hadisa noxondi. Mana ke hadisa da bangando da nanti mani, nanti kebe gani fiqhun tuwaxun ŋa wajibi ɲano o na ken mundu. Warna ti فرب حامل فقه ليس بفقيه. Ŋa bi ta dingira gabe na sere go tu o deben noxondi faqihu ɲani, modi kurunte ɲani, a na kunna, a na kunna ŋa ɲinan tamporotu. Fon nan kay giran nan daga to anan ta ga deben dan nan daga to a mun. Ken ga he ga kalla jabi. والبحث, a do jaganden xaxa, على معاني الحديث, hadisa mananun xaxa kamma, ken ŋa ke hadisa xa noxondi. Yani, banganden ŋa hadisa ke noxondi nanti wajibi ɲano daga hadisanun xa mananun xaxa mundu mana sahantu. واضح؟ Wajibi ɲani ken ŋa o kamma. واستخراج المكنون، المكنون الخفي المستور. A do hohuxunton xaxa gelli kitun ŋa من سره, ni bugandi i gundon noxondi, ken xa wajibinnaxun ŋa ke hadisa nanti homuxunto benu, i ga huxu dingiranu benu ya, ken ɲa keno gundo ke ya. O nda ti gundo ra mana i huxu dingira, ken ɲa gundo ke ya. A do homuxunton xaxa nan daga kun xaxa bugandi i huxu dingiranun ŋa. Warni kitu ɲugono a da ŋa ɲini huxunten ŋa gabe, sabani i tuinte ɲen to ano maxa. Xa ŋa ɲini huxunten ŋa gabe, wajibi ɲano kamma o na kun xaxa mundu o ndagi bugandi i muxu dingiranu ku ya. واستخراج المكنون, a do homuxunton xaxa kun bugandinden ŋa, من سره, an da ti gelli gundon ŋa mana gelli huxu dingiranon ŋa. Idan Ibn Khayr al-Ishbili a ken da ke fayida koni ke hadisa noxondi kebe ga jongini ti fiqhun ŋa. واضح؟ Nanti fiqhun tuwaxun ni ke yi. A hay ga da haqqe be ko. Naam, tongu ɲani ke an fiqhun tuwaxun. Na istinbatun dabari mana na kitun ŋa na kun bugandi dalilun di. Istidrak mana na mana sahanton xaxa na kun mundu, na kun bugandi i bugi dingiran ŋa, xa n buguti hamen ɲa killen ŋa de. Amma a daga buguti xawya budo suxe kille de, hamen kille. An da bugu nuxusu ya bani ke yi. A ke to ana da ke ɲa, xa ke ɲa na, ke da ke ɲa ŋa ɲa kundu. Ken peti hamen killen ŋa ya ti من طريق تفهم. Mama ke ɲa ko, gelli hamen killen ŋa. Ken palle sikkanda ta wa ke noxondi, بيان وجوب التفقه, fiqhun tuwaxun ŋa ken murunden ŋa jabinnaxun ŋa. Ken palle naxatanden ŋa, والبحث على معاني الحديث, a do wajaben ŋa noxondi nanti hadisunun xaxa mananu o ndaga kun mundu. واضح؟ Ken ɲa mana mandi naxatandi. Karagandin ni kan nan xaxa yi واستخراج المكنون, a do hohuxunton xaxa kun bugandinden ŋa, في سر, ha gundoni mana huxu dingiranun ŋa, mana kitu benu ga muxu, i ga huxu dingiranu benu ya, o ndaga kun xaxa mundu, i mundune ti kan nan xaxa yi. I to anan ga nta xa kunde benda, an nan daga debi, i to anan ga noxu be, an nan daga xara. Ha? A mundun ti ke yi. Idan yere a da digame ko kebe hamin cenga. Ken palle Bakr Abu Zaid rahimahullah, a ga da hami, yana linke dangani ke, Ke heliya be a kene ke xarle manna hame. Warno warni kini hinu kubenu faydan tengan. A ti, wali shaykhayni, a wa xirsun pilli dangani. A harni xirsu ku hilli koyi. Wado, kan xirse, Shaykhul Islam Ibn Taymiya, Shaykhul Islam Ibn Taymiya, wa tilmidihi, a da xarlemma Ibn Qayyim al-Jawziyya, ken ŋa ni Ibn Qayyim ya, rahimahumallahu ta'ala, Alla ga ni hilli hinna kallanke ga ni Alla. Wado, an da linŋa nda ŋa tini Shaykhul Islam Ibn Taymiyyata wa tilmidihi, an na danŋa ke ɲa moxo di. Amma an ga na ti Shaykhul Islami, na Shaykhu ke ɲa rafun ŋa, wa tilmiduhu na ga ɲa rafun ŋa ga di, idan i'rabun banŋen ŋa, ken ŋa wahalinnen kiɲa ŋa, wa gemmen xa wahalinnen ŋa kiɲa ŋa no. Wa nahun tuwanun tara gene. Walakin an ga na ti Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidi Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya, iskalun dan kamma. A ta wa ku xirsu hilli dangani fi dhalika, ken di mani di. Fiqhun tuwaxun di. Ken ŋa ni na kiitun bugandi, i bugu dingiranun ŋa ti dalili sahanten ŋa. A wa ku xirsu hilli dangani, nuska ibano ken ti alqadahu. Ken di jiran kolle ɲi yere qadahu alqidhu. Wado, alqidhu. Alquran collen ŋa ku xirsu hilli dangani, almualla, Alquran colle ke be a wuruginten ga ni. Alqidhu almualla, a ni kannan xaxay Alquran colle ke be a wuruginten ga ni. Alqidhu, a lesilindi kannan xaxay. Jahilaxun di ɲi wa sondu sikkiya kuttu. Wa hakada i gidoyen ŋa, imma na ɲero bil fitr, ti fitr ŋa, walla ken ga hana kontu fitr ndi honnen xa nta dangini fitr ndi. Fitr ndi monda a banganda ga dangani, ken ga he, ame a da hamen xoten na ga ma. Yani sasa wona bangandi ti digamen ŋa do ti yaxara ŋalle ŋa ga kumbenu gaye. An degere ke hutu. An ga na an degere ke bugu Medina hutu. An na doro ɲugo ke karni maniya jaxasedi ke Soninkan xannen. Ko n kitte ke hakene moxo ba a ga kumbenu yaxen ŋa. A ga kumbenu yaxen ŋa ntinŋa an kitte ke hutu, an degere ke hutu bakka medi. Doro ɲugo ke an na karni maniya jaxasedi ke. An ga na karni jaxasedi ke ya, na wutu jaxasedi ke somen ŋa. Ken do doro ɲugo ke somen naxa, haqqi ke be ga no ŋa, an ga tu jaxasedi ke ŋila doro ɲugo ke yi. Haqqi ne ke be ga i naxa, i wa tini ken ɲa da alfitru arabun xannen luxan di. Fawun do taw a do raw. Alfitru. Wadih? I hilli hay moxon be. An ga pinta ɲera. Ha? Idan, do, an ga na laha xencene, an ga sollen taxunu doro ɲugo ke a kamma sasa. Ha? Ken palle, an na jaxasedi ke some ke raga. Idan, an ga tunu, a haqqe ŋa ni ke be. Wa tini ke a dangana alfitr, arabun xannen luxan. Wadih? Yani, haqqe be ga doro ɲugon do jaxasedi na. Jahilaxun paxatin ŋa ɲi ku sondu sikki ɲi i kutu, i ga ni kutu, i nti i misondini, i wa i darondini a honne. Sahande ra ga ɲani kamma. I ga ni darondi sasa bane ŋa i wa sahana kamma sondu sikki, nanti naam, yabo. Bane ŋa i wa sahana ken kamma nanti la, ayi. Bane ŋa i wa ken duron toxo. Wadih. Soro benu ga na ri kita a ga munana Alquran collun dabari, i na kun coti senkullen noxondi. I ga ni soti senkullen noxondi, an ken na ra nan bane wutu. Naam, a ga na bugadi, ken paxati ŋa geman ken ŋa. La ga na bugadi, a ma geman. A huɲa nda bugadi xa ga di, i na sagay kurumba. Wadih? Alqidhu, a lesilini ke ya. Idan sere be ga ni dabar sasa, an ke ŋa na wutu naam, a ga na bugadi. Wadih? I na tandangani, laka alqidhu almualla. Alquran colli uruginte ŋa nda ŋa ni. Uruginte ni kan nan xa ga yabo. Ma ke ayati. Ma ke ayati. War ni kunji karti katte ɲa ɲana ta hagatinŋa. Masalan, sasan ken na ɲogomen bugandi. Ken na ɲogomen bugandi, kun ɲa ɲana kun. A ga soro hilli nari. Gella ga na ɲi, o ga na dabari, naam ga na gemu ke be, a na ɲogomu ku hillu sutu. La ga na gemu ke be, baane ke na ɲogomen ŋutu. Ke ya ɲi maxa. Wada? Idan sasa i ga na ri, naam a ga na gemayi, a na ɲogomon pilli sutu. La ga na gemayi xa, baane ŋa ɲogomen ŋutu. Duro ke a ga ne xa ga di na saga i kurumbay. Wada? Idan ni ɲi tini, فلان له القدح المعلى. Fulan Alquran tollu ruginte ŋa daŋa. Wada? Ken palle Arabun xanne la ɲa kita. Sere ŋa na ro hisu da ŋa na taxidar kita noxondi. I wa tini, فلان له القدح المعلى، أي له الحظ الأوفر. Taqi gabe ŋa daŋa ni ke. Wada? I na ti mani, taqi gabe ŋa daŋa ni ke. الحظ, taqi, الأوفر, ke be gabe ŋa ni. Idan a ti ke be ga ni Sheikh al-Islam ibn Taymiya, a di xarlemma Shamsuddin ibn al-Qayyim, a ti taqi xoore ŋa kunda ŋa ni ke di, kan nan xa ga na kitun bugandi bugu dingiranu ŋa ti hami sahanten. Wada? A ti, ومن نظر, yemme be ga na hayindi, في كتب هذين, ku hilli kitabun di, الإمامين, ku benu ga ni imman kompilliya. سلك به النظر, hayinde ŋarno taken ŋa, فيها, a di, إلى التفقه, katta hamen ŋa, طريقا, killeya, مستقيما, kille ke be telenŋonten ŋa ni. A ti sere be ga na mani, an ga na hayinde ku hilli kitabun di, hayinde ŋarno taken ŋa, katta hamen ŋa, killeya ke be telenŋonten ŋa ni. Sere su an ga lay hamen ŋa, Sheikh al-Islam ibn Taymiya, a di xarlemma Ibn al-Qayyim, rahimahumullah, an ga ni kitabun men ja, an ga kunya xarna su, an ga hamen kita, kille di kille ke be telenŋonten ŋa ni, bida anta di hilla kapenta di. A hami? Yani, a digame ken tonŋu ɲa ma tonŋu heti. Warni na sabu ɲa i kullo killi sahante ɲa di. Garo killi sahante nan xa ga ni kitabu ŋutu sasa. An ga tuwawo ke kittati mani a ti killi sahante. A hami? Ora daga na kane. Yani, kya gelli fayda num po gore ŋa xarlemma ŋa xawa i du hoyni te. A ti, ومن مليح كلام ابن تيمية, a ta gelli Ibn Taymiya a digamun poliŋen ŋa. Sappe ŋa na hibe a liŋe hempe wa. Idan yere mana ni kan na xaxay jayyid. A gelli Sheikh al-Islam Ibn Taymiya a digamun po siren ɲugoya. A digan curun nan gabaden xa ke a gelli yugoya. Inda ti malihi ya ho moxo moxonte walla sappima walla ho liŋe walla ho sire suni bane ŋa. Awa gelli a digamun po sappimma ŋa mana i ho siren ɲugo ya ti mini a ma ti ke a na su ka humanten ŋa de, a wi yugonu ɲa da. A gelli a digamun ŋa i ho hasanŋunte yugoya, mana جيد كلام ابن تيمية. A gelli a digamun po sire yugoya, rahimahullah, Allah ga na a hinna da ke ko Majmu' Fatawa. Xa sigi na xa jarabi, o na xar daga na ken palle na sage katta gella ga na ɲa xara ga hamini ken moxo. Warni, i gonu ŋa di, i wa dangini ke hiliya muma ŋa ti ke dingira be o har na xara kun. Ibn Taymiya dan ke dingira. Warni ti ɲaxambe ɲana di, nke ma ɲaxambe ke ŋara di. Walakin o na xara gelli ɲaxambe ŋa di, a xa ni tonŋundi walla kutunde ŋinke a maxa. واضح. قوله, Ibn Taymiya digamen ŋa, في مجلس, taxu dingira yogo di, للتفقه, hami mure ndangani, taxu dingira yogo, i haqqe ke, wa i na kitun kini meya, kudo i na hami xoren kite, watini ken ɲa dangani, مجلس التفقه. واضح. Hamanon nan taxu i ga kitun kinni me, kena bangan ken da, kena bangin ke dangani. Ibn Taymiya ti, أما بعد, amma ke dangi halle. واضح. A ti, فقد كنا, o ku ɲi, في مجلس تفقه, o ɲi hami muren taxu dingira i go ya, في الدين, dinan di, والنظر, a do hayinden ŋa, في مدارك الأحكام, kitun ŋa kulle gi dingira ŋa, mana i bugu dingiran di, المشروعة, ke be sariyanten ga ni. Mana kitu ku benu ga ni sariyan kitun ŋa, O ɲi hayinde ɲaana kumbugu dingiranun di. Nanti ke kiite baka min naxa, ke kiite baka min naxa, ke kiite baka min naxa. O ɲi ken ɲaana ti ɲammoxono naxa ti taswiran. Sewra gankaxoy ŋa a kunnati fittenden. Wa taqriran, a do sabatinden ŋa. Wa ta'silan, a do lesli gankaxun ŋa. Wa tafsilan, a do hatanpancen ŋa. Fa waqa'a al-kalamu, digamen ŋa ken kenu, mana i toxo digamunu ma digamen ga ri kenu, fi ay ga da nuqatunu litinon ŋa. Nuqatunu ku mana ni mani digan kutunte yugo. Bakr Abu Zaidi ma kelliti. A ti fa aqulu, nke ŋa tini, la hawla, hera nta kome dangani, wala quwwata, sembe nta kome dangani, illa billahi, ma ga nta ti Alla demanden ŋa. Hada, ke masala be hakene ta ga da koni mabniyun, ke soninten ŋa, an da ta taganten ŋa. A soninten ŋa ala aslin, lesli bane kamma, wa faslayni, a do faslunu hilli ken palla da koni daga na. An da mani hame kitadi. Ari menga yere mani hamen kitadi. Hame ma kitadi. Kuma ke ay di. Idan, o na digame ke timmantelli di. Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, o na timmantelli ta hillandi ŋa, ŋa tu ari me yere an ta tuna, Alla hame kitadi, kanta limme ke tunu yere, monda arti ta sikandi ŋa. Idan ta hanan ni kannan xa o da xararna Bakr Abu Zaid ga da ko moxo ni. Ta hillandin ni kannan xa ga Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, Majmu' Fatawa noxondi, Majmu' Fatawa, babu ɲugano ŋa sennaxundi, nanti hukmu maniyyi al-insani wa ghayrihi min ad-dawab. Hadamarenmen manin cennaxun kiten ŋa, a do hadamarenmen tana gelli dabanu ŋa kume mi ge ŋa daga. Yala i manin cenne ɲani, mi manin cobinte ɲani. A ga na ɲi manin cenne ŋa na dalilen ni kannan xa ga. Yani katta ma juzu 21 di ŋa nuskha, tabanu ɲugono di, Majmu' Fatawa noxondi. Wadih? Idan, digame ke noxondi, a ti, xo a ga na kanna ŋa ni moxon be. I ɲi hamen taxu dingira yogo ya dinan di, a do i ɲi hayinden xa ga taxu dingira sariyan kitun di. Yani, ke taxu dingira ni hinu hilli ay. Hanan ni kannan xa ga i ga hamen kitta dinan di moxon be. Hillandin ni kannan xa ga sariyan kitu bugu dingiranu i ga hayinde ɲaana kun xa ga di. I wa ken ɲaana ɲammoxonu naxati, sewra gankaxu a do sabatinde, a do lesir gankaxu a do hatampance. Fa waqa al kalamu, digamen xenu, nuqutanu ko hakene nuqu be kebe ga kutinon pakken xarna. Insha Allah. Digamen xenu fi hukmi maniyyi al insani, hadamarenmen manin kiten di, wa ghayrihi, a do hadamarenmen tana, min ad dawabi, gelli dabanun ŋa, at tahirati, dabanu kubenu sennun ŋa ni. Wa fi arwathil bahaimi, a do hommumun xa ga, i xurun xa ga di, al mubahati, kubenu daganten ŋa ni. Ahiya, yala ken ŋa tahiratun, a senne ɲa ni, am najisatun, ma sobinte ɲa ni. Idan tirindinde li wara ke ya. Mi ga ke tirindinden kinni Ibn Taymiya. Nanti hadamarenmen mani, a do dabanu benu sennen ŋa ni kun mani. A do dabanu benu daganten ŋa ni hadamarenmen danŋa ni ken burdo, mana i xurun do i tanjinu. Yala kun cennu ɲa ni wa kusiki, ma a hayi senne he. Wani daba i ga na senne nen xa i gen dagante ti hadamarenmen da. Ken ɲa na ga i ga di bugume di. Hadamarenmen mani, a do dabanu benu sennun ŋa ni, a do dabanu benu i gen daganten ŋa ni hadamarenmen da kun xuru i di mani, a di tanjinu. Hadamarenmen mani. Amma dabanu ku ken ne i xuru. Wadih, ma'ruf. On taro i mani, wana da mani i xuru. Ke ga kini hakatin be, a ti ala wajhin. None kamma ken ɲa ni yeso ke ya, ahabba ashabuna, o kappalle munda xanu, taqyidahu, ken keregerenden ŋa, wa ma yuqaribuhu, a do hube ga tintollen maxunu gelli kitun ŋa, min ziyadatin, gelli jide ya, wa nuqsanin, a do naxase ya. Yani kappalle muku da xanu i na kite leti, i na hatampanci na keregere ti yaxe ya, a ga na jide nga n xawarno kebe di, ma naxase ga n xawarno kebe di, kite be ga dan tinta, a do kebe daga n xawa, a na kuncu su ko mantella no gon. A ti, fa katabtu lahum, i ke Ibn Taymiya rahimahullah, i sahandi danŋa ni, fi dhalika, ken di, i sahandi danŋa ni ken di, yani kiyam kuti baka non. Ken palle a ti, fa aqulu, nke ŋa tini deme murana ke Alla yi. La hawla wala quwwata illa billah. Xeerantin da ŋa ni jabunden di, sembentin da jabunden di, ma Alla ga ni n dema. Ken palle halle na dema mure mura le iti hada, kebe hakene ke a ga da tirindi. Mabniyun, ke soninte ɲaana, ala aslin, lesli kamma, wa faslayni, a do faslunu hilli kamma. Ken palla da lesli kerta, a ti ga taxu dingira be dalilu 10 a hadarinten ni ya, a da kun dalilu 10 rti. Ken palla a ri faslu hana liti, na faslu hilla liti, kitabe mu ma ɲani, an ga na tanna duran bugandi kitabe. Ke tirindindi bane a ga da jabi kebe. Sasa a ga da hame kitadi. A ga da ri mentu yere. Abadan, a ga da qissa ke a to, a ga ma ri mentu hana. A ga da qissa ke a to. Nxa ga ri ti yimme be. A ya ga ma ken to hana. Qissa ke hame. Wa ba? A ga da qissa ke hame. Wala. Nxa Bakr Abu Zaid ga da ri ti yere ti kebe. A na ti i hilla na no. Qissa larni walla kite lawarni kitabe ndanga hamin. Nxa kamandari ti ti kanyimme. Ha? Idan ta hano da gara, Bakr Abu Zaid gara mo mo da kunni gamba na. Ken palle ora gara Majmu'ul Fatawa de a gari ɲam moxo be. Maka ya ti, nxa toxo kannan xaxa ya, Bakr Abu Zaid dari ti ti mani. Ken ɲaana gellu kom faidan. Bakr Abu Zaid dari ti ti minna ga ti taswiran wa taqriran wa ta'silan wa tafsila. A dari ti do ke. Wadih? Ari min tusini ke. A ti i ni hamen taxu dingira yogo ya. A do na kiitum bugandi mani di, i bugu dingiranun ŋa, i ledi dingiranun ŋa, i kite dingiranun ŋa, i ni ken xa taxu dingira yogo ya. Idan, i ni kiitu ku bugandini i bugu dingiranu ku i kam moxo, i ɲam moxonu naxati. Faqihun xa ga na kiiten bugandini ti ku ɲam moxonu naxati ya. Hanan ni kannan xaxay at-taswiru. Hillandin ni kannan xaxay at-taqriru. Sikkandin ni kannan xaxay at-ta'silu. Naxatandin ni kannan xaxay at-tafsilu. Waba. I hatan pancen ni kannan xaxay. Kiite ŋa na ra ŋa hana. Ha? Kiite ke me hame a ga ni ke be hana. Ke kiite ni kannan xaxay. Masalan, sasa i ga na ri sasa. An ken ŋa, ko tuwana. Nanti yaxaru benu an ga ɲini i kinanu ga ni kapalle mawo. Botenta katta lenkake mani ke ga rono bote be di nan daga ro lenkake noxondi. Makahe. An docteur nu inda bini ke moxani wa dillo no nonga na masillo nonga botenta nonga. Ke yaxare be hakene ke jarande ɲagama ɲaranta lemme kita kun. Warni kille sunta mani ke maxa lo minna lenkake noxondi. Mani nta yanqana nan kiɲe lenka ŋa, a ga n xawa yanqana do noqu be yi, a ga ɲaana lemme. Idan, sasa dogotoronu ŋa ɲaana i na mani ke wutu. I na ro yaxare lenkandi. Xa n ga bay ga na mani ke wutu, i na 20 do leru naxati ɲa, walla i na 70 do leru yilli ɲa, xo bito sitti. I na mani ke ro kaban noxondi, woro do men noxondi. Gelli mani ke, homso kubenu ga di, nda kara kubenu ga ɲaana lemmen ŋa, i na taranta ɲaana, i ga ma kara, i na tara wa ɲaana, ken paxati i na wutu na mani, na ro lenka ke noxondi. Ay go a da a sirini maxa, ay go a da a bonni maxa. Idan yere, i ga na ra ŋa nanti, aha, i go mani be i ga ro no yaxaren noxondi, a kiiten na kammo. Sasa an ke ga nta moxo te, hanan ni tirindini a ɲaana kammo. I na hatan pancan dangani. Ke hatan pance be hakene ke, watini ke a dangani taswirul mas'ala. I na masala n ke wara gan ka gan dangani. Yani masala ke i wa n pahamindini ko a ɲaxe ɲaga picco manga, ko a ɲaxe ɲaga koto. Warna an na muga an da jaabi an da hamiya. An ke ŋa na xusanta xati ay mani minnen ta gemme, ere an ta minne wo. An ga ta ma hami hana. Ga tarna no xonda an ke nda simma na minni ti lakke ni ti ay an ta minni. An ga taswiru mari hana. Masala ŋa na ra ŋa masala ke hamiya. Ken ɲa ni haxati ni ke téléphone ŋa ga na ɲi minunu ku sire ga ti moxo siri. Na ti na kamanda lanta jaabini ke téléphone. Walla an ga ɲi ma digaame ke ha. Ke ha jaabini moxo a di ma kaman digaamen paxan. Walla ken ga n ke da ken digaamen paxan min xa n ke ga ken jaabini moxo be an ga ɲi na kamanta ha mi. Idan ma taswiru na ɲa masala na kamanda masala n koniya. An ɲimme na masala ke ha mi hana. Ken ga an ga daga na dingire go jaabi a na ɲi an ta ken moxo. Idan i wa tini ke a daga ni mani taswirul mas'ala. Masala ke gari katta an ken tuwana ke be hana an ken faqihu ke, an ken ɲimme na masala ke an na sora gan ka go mana an na ha mi nanti masala ke ni ke ay. Illi hana ni ke. Aham. Aham, moxo siri. Hillandin ni kan nan xaxay taqrirul mas'ala na masalan cabatini. An palle na hamin nan duguta biranbe. Ken paxati yabo, ke masala be hakene ke ya, a ra warno ke dingira ya. A ra warno ke dingira yi, ke masala ke sabati sasa, a ra warno ke dingira yi, xa toxo kan nan xaxa ya gan xa warono no moxo. Inda ke digame ko masala no hay gada, tiflu le anabib ke be ko ni sasa. An ta daga toxo ni mundu jakan kitendi. Mangara mundu yerenga. Ha? Abada nan tara gana mundu yerenga. An daga na mundu minna. Ha? Galiban xaraxa horen ki sundu kun xawara nan daga na mundu kunya. Warni njaw nari tu kunnu kunu ay kitab kurumbo kuli sasa. Idan ina ti taqrirul mas'ala, masalan cabatinde. An palle na sewra gan kaxu nan duguta, an da sabatindi kitan nanti ya bayani ke ya, an xawarono ke dingira. Ina ke da taqrirul mas'ala. An da sabati kita, an xawarono ke dingira, misale da an xawarno nifas ɲadi. Misali nde. Sasa ta'silun nari. Ta'silun ni kan nan xaxaya. Wado? An xawa a kiite ke garno kalle sili xaxadi. Kalle sili nano, mana kan dalile nano, a kiite ke gan xawarno kendi. Warna an ga na daga xaraxa horen tusu ko manten nan ta an xawarno xaraxa ɲa horen. Ya lo xaraxa ɲa fe an ga daga na ro yerenga wa. Ay, an tar no yerenga. An daga na minna, i ga tini kebe danga na amaliyatul jirahiyya, opere ndenga ɲana noxu be. An daga na yere ɲana mundu, idan opere nden ki yutunga baka noxu be Qur'ana ndo haditha ndo tuwano ndigamundi, an na daga kun mundu, na kenda ta'silul mas'ala. Ken palle an na maniɲa masala ke le silingan xawa baka noxu be, an na ken xaxa mundu, an palle na masala ke sabatindi, i sabati dingira nga le silingan xawa baka noxu be, warna an ta baka su ko manten bugu dingira na xay. Ka ke no kanya, an ga na ra noxondi. Kanya ni xa sabati dingira na xarlemunga. Yara xarlemunga ti nuxusu gana lingi de wara ta ko de ngana xara. Idan masala ke gan xawa sabati ni lesili be kamma, ya na ga baka lesili be di, an na ke lesili ga ya ga mundu kita yabo, masala ke no ke lesili ana me wutu, ke dingira, ke sabati dingira. Ken sikandinga. Ken palle tafsilul mas'ala, masala nga a hatampankiye. A halle nan cabati yabar nan baka ke dalila di ken palle an na masala ke bugandi. Yabo awa gemme a dalilen ni kedo kedo kiyai. Walla ayi an ka gemme a dalil kedo kiyai. Ke ɲa moxonu naxati. Faqihun na kiiten bugandini kunda. Hanan ni kan nan xaxa taswir al mas'ala, ay me masala ke hamin hana yabo ani kiyai. Tunna na ke muradun ngani kebe ya. Hillandin ni kan nan xaxa taqrirul mas'ala, masala ke sabatinde. Amma ti kiyani, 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 yabo nda to an xawarno ke dingira. Ken palle sikkandin ni kan nan xaxa tahsilul masala, a ga n xawa bakka lesli be di. Ken dingira n xawa bakka ke lesli fulana. An palle na ken cu dankanaxu, ken palle tafsilul masala, an na masala ke bugandi ken paxatinga, istikhraju na ɲa ken paxatinga, yabo a daganten ni, a dalilen di ke, nda bugu ke noxo ay, a ya haramunten na ni ke noxo ay, walla tuwanu nti kunuwa, tuwanu nda dangandi kunda, ken palle an na ri ken. Idan a ti kunga ni ke tuwaxu, hamin dingira be, ni masala nun tirindini me yan, ni masala nun bugandi, bugandi moxo na xa. Hanan ni kan nan xaxa taswiran, hillandin ni kan nan xaxa taqriran, sikkandin ni kan nan xaxa tahsilan, Naxatandin ni kanna xaxay tafsilan. Imam Kaba, Dunqare Almami, kame kitabe xaraŋana, sasa hami. Ha? Masha Allah, hami sasa. Hari menti. Wato, ida i kunni masala bugandini, kebe ga masala bugandini kundo. Adan ke mbenta kutu to abu ɲimme da kan bana wa. An ga ɲini sere gano ŋa ma kuna ga timme to mugi ta honde abada. An ke na tangarni bunte mi a digamen girni. I kunga masala mugandini ke moxo a da an ken xa kempe kalabu kalabu. An na kitabe mbayi me an ga ɲini a da ko moxo mbe me an ke ma hami hana. An ke do kulla wa ɲorno. Idan faqihunun na bugandini ke ɲa moxo a da. O watini ke a dangani kayfiyatu tafaqquh. I watini ke a da kayfiyatu tafaqquh. Ɲa na hame ŋa na ken kitta kan moxo, ŋa na kita na a ɲaana kan moxo ga. Mana na hame ke na bugandini kan moxo ga. I watini ke a da kayfiyatu tafaqquh. Naxato. التصوير، التقرير، التأصيل، التفصيل. ومن مليح كلام ابن تيمية، قال ابن تيمية دقامون بوسرون يغنيا، رحمه الله، الله غناهن قوله دقامنا في مجلس تاغ دنجر يقول للتفقه هامين دنغن. Ati, amma ba'du, i halle na turndi. Ati, ke dange halle, faqad kunna, o kuɲi, fi majlisi tafaqquh, hami muren taxu dingiray go ya fi dini, dina ndi kutande hede. Wan nadari, ado haynden taxu dingiray go ya fi madarikil ahkami, kitu legi dingiranundi. Ken ɲa na kite dingiranu koy. Al mashru'ati, kitu ku benu sariyanten ga ni. O ɲeren ŋa wa kitu mbugandini kan moxo taswiran, sewranden ŋa, wa taqriran, ado sabatinden ŋa, wa ta'silan, ado lesligan kaxun ŋa, wa tafsilan, ado hatanpancen ŋa, o ɲi kitu ku bugandini ku ɲa moxo nu naxati a di. O dawame, o dawame, fa waqa al kalamu, digamen lekenu fi kedi kan nan do da ken kotana. Nanti hadamarenmen manin cenne ɲani ma senne ti. Dabanu benu senne ŋani, dabanu benu i ga inte kante ŋani hadamarenmen da. I ga burdo ŋa i guro wa haka da i tanja senne ɲani ma senne ti. Ken palle Sheikhul Islam Ibn Taymiya, ati i da tirindi na hatanpanti na ɲa kundu, ati fa aqulu, nke ŋa tini, la hawla, heranta kome dangani, wala quwwata, sembenta kome dangani, tanga hoɲana walla ŋa toxono, illa billah, maganta ti Alla demande ɲe, i ke ga heranti da sembenti da nanti wa ke jabu kinni ma Alla gani dema. I halle na deme mure ɲa Alla ye, hada, kebe hakene ke mabniyun, ke soninte ɲana, mana tagante ɲana, ala aslin, lesli kamma da dalilu tammirti ken noxondi. Wa faslayn, ado fasluni la da fasl hana liti na hillandi liti, a da a hatanpanco dangani, hadamarenmen maninga moxon be, wa hakada, dabanun xa ga burdonun xa ga ɲa moxo be di, a da hatanpancu xore ɲo dangani ken. Wado. A toxo mani kita tiflul anabib, kellen paso be o ga da koni nanti wa dabarni. Yala dagante ni ma dagante heti wa. Hillandin ni kan nan xa ga hadamarenmen mani yala senne ɲana ado dabanu. Idan ken fiqhun kite ɲi o ku fayda ɲi kan nan xa yere taswiran, taqriran, tahsilan, ken palle tafsila. Warno gana tono kulli tiyera amma arde go ɲaxambi. Yano gana ta amma go ɲaxambi, amma ga xarlen ma ɲaxambi. Digamen ma nan ni ke. Wado. Idan, i watini ke a da takhrijul furu'i, an da linganda istikhrajul furu'i min madarikiha. An da linganda min al usul, na gingum bugandi lesilunun di. An ga na la gingum bugandi lesilunun di, masala ke hami. Sabatiye, lesili, ken palle hatanpanciye, an ga hame kitada. An ke nganta ke tu sasa to ana be ga tu daga garani, walla ke nga an na kitabe ŋutu. Warna an ke lanta bugandi no. An ke langa mani bugandi no. Manga ni soron cankindi. Idan, yatini ke a dangani al istinbatu, i watini ke a dangani al istikhraju, Ken niya tuwana ŋa a na kiitun bugandini kan moxo ga. Gingu ɲamba ka lesilinu, lesilinu ku tuwinto ɲeni. I wano ŋa an na gingu ku a bugandini mani di lesilinu noxondi. Daiman gingu ɲamba ka mani di lesilinu noxondi. I ndari ke hokurumbo maxa sasa. Ke hokurumbo maxa sasa. Yala kiiten ni kan nan xa téléphone ŋo maxa sasa. Alla du toxo yere kiyama doru ŋa xa na sebe. Yala daganten ni wa. Ginge ɲano o na bugandini mani di lesilindi. An na kama ŋa na me kamma xa ga sebe ko na daganten ni wa. Gana an da kama ŋa na me kamma xa ga sebe ko na daganten ŋa na daganten ɲi. Maka yiti. Ade illa gadi yala xa ma harami ga wa. Ken nan téléphone ke a jonkon ni harami ɲa ma halali ɲa. Kerbi ke be ga di halali ɲa ma harami ɲa gani. Digame ke daganten ni. Xa ga ne harami ɲa gani téléphone ke. Téléphone ke woni harami na o ke junubu ŋa ŋa. Kerbi ke a ga ne harami ɲa ken ŋa no ken do sehe ken dame kille. Walakin sehe ke me jonginten na kan nan xa ga yala sehe sirani ma sehe bureyani. Idan a ga na an da nde sikki me kamma sehe ke daganten ɲa gani, an da na ken digame ko téléphone ŋa daganten ɲa ni. A ga na an da gante sikki me kamma dagante ke hega. Idan an da ke manda na ken digame xa koni. An da kama ŋa na me kamma ge maxa maxancendi wa. Idan an da ke manda maxancendi téléphone xa ga. Idan ken di xawra xawra digana. Wado idan kiitu ŋa wuti ke ɲa moxo digana. Alla ga na hame ɲaŋo da, Alla ga na sutura, Alla ga na jidi, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, kama newo ɲo dangani gello hin canundi, Alla bugura ke ɲo dangano hinunga, kama xarlen mu ɲano, Alla hame ɲaŋo dangani, kama Alla hame ɲaŋo dangani, kama Alla hame ɲaŋo dangani, kiitun pahame anni ɲaŋo dangani, ya Rabbi kama kiitun pahame anni ɲaŋo dangani, ya Rabbi kama anni gollen no do dangani, no maxa gami gollen di, no taxu dingiran ɲa arjanna ya, no warjaxan killunga sodanga sutura ɲo dangani. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.